Kan channel lo subscribe-tuhai le thlirtuhai popo in rengin chibai kan buk cheu. Tuta ṭuma video ei hung suklang ding hi poimaw tak el a nih a, a bik takin football inhnik mihai ta ding chun chu hriet ngei ngei chi le a naw leh lungrila vawng zing chi ni ngei a tih. Chuleiin chun football field a lien zawng le marking hran hranhai le a ṭangkainahai tuta vel chu ei hung suklang tum ding a nih. Tawp chena lo thlir dingin kan hung ngen che. Football field a lien zawng hre ta hnung khawm kan um nawk ring a um a, a la hre naw khawm um naw lei tih. Football inhnik inti sihai ta ding chun chu hriet makmaw a ni ve tlat a nih. FIFA Law of Games, Law 1 chun hieng hin field lien dan ding a hril lawk sa diem a. FIFA dana chun football field sei dan a dung hi meter 90 inthawka 120 a ni ding a nih. A khang hi meter 45 inthawka 90 a ni ding a ni thung a nih. Professional player hai chet hlak vel kan hmuna stadium tam lemhai hin chu a chin pawl hi 100 by 64 meter a ni a. A tlangpuia a lien pawl hai hi chu 110 by 75 meter a ni tlangpui bawk a nih. Field sunga rin hran hran le sensienahai a lam dan le a hmangnahai lo hril nawk ei tih. Touch line. Field a dung zawnga rin um hi touch line ti a ni a, side line ti damin an ko hlak bawk. Hi rin pela ball an hlum a vawng suok a ni chun throw in hmanga game ṭan ṭhat a ni hlak. Chun goal line. Field a khang zawnga rin um end line ti khawma an ko hlak goal line chu a nih. Hi line pela ball an kui a naw leh a liem a ni chun chu ball tawk hnuhnung tak tu zirin corner kick a naw leh goal kick hmanga game ṭan ṭhat nawk a ni hlak a nih. Chun half line, halfway line. Field lai taka tan tlangtu rin hi halfway line ti chu a ni a. A hmangna em em a um naw a, kick off dinga team players hai ṭhe hranna a ni deu tak. Offside hmu dan a nghawng ve thei bawk a nih. Center circle. Center circle hi field lai taka rin biel um hi a ni ve nawk a. Diameter a chun meter 9.15 niin a hmangna a tam em em naw bawk a. Kick off line hi rin biel sunga hin ball kick off tu le a lo dawngtu players pahni pahni chauh an um thei a nih. Center spot, center mark khawm an ti thei tho a. Field lai taka sensiena a um a ni a. Kick off dinga ball an siena a ni deu tak. Penalty box. Penalty area a naw leh 18 yards box an ti tho a. 16.5 by 40.32 meter a lien niin inkhel laiin hi box hi ṭangkaina a nei lien hle. Hi box sunga chauh hin goalkeeper-in ball a man thei a, chun opponent player hai chunga foul a um chun penalty chawi theina a ni bawk. Penalty spot. Hrilfie rak khawm a ngai hran naw e. Penalty pet dinga ball an siena ding inchikna a ni a, goal line inthawka 11 meter a hla um a nih. Penalty arc. Penalty area sipa rin goal biel tling si lo a ni a, penalty kick a um changin hi arc sunga hin players hai an um ding a ni nawh. Goal box. 6 yard box dam an ti a. Penalty box sunga box chin lem um hi niin goal kick nei dingin hi box sunga khaw tienga inthawk khawmin nei a ni hlak. Corner arc. Corner kick nei dinga ball siena ding rin biel chen ve a ni a. Football mual kil sir tina umin hi arc sunga inthawk hin corner pet hlak a nih. Technical area mual sira um a ni a, team staff le players hai umna hma chara siem hlak a nih. Manager haiin players hai inkhel dan ding an hrilna hlak le an inthlak dan ding an hrilna hlak a ni a. Voi khata mi pakhat bak um phal a ni naw bawk. Awle, khanghai po kha tuta ṭuma video football field a lien zawng an rinhai le a umziehai hung suklang theihai chu an nia. Thlirtuhai in hlawkpui ngei kan beisei a. Ieman tia hril nuom neihai chun comment box-a dingin sien la. Ieman tia kan channel la subscribe nawhai ta ni chun chu video poimaw tak tak le umzie nei tak tak ei la hung suklang pei ding a ni leiin lo subscribe so so dingin kan hung ngen cheu a nih.